tongirembe kaka niwe asinyire tagusira bosamwe nago chanyone byaye oyo tongirembe kaka niwe asinyire tagusira bosana bago chanyone byaye ebibago binde konya byakaulira bande bintu konya byasinyira yo mabona bonyoria ebibago binde konya byakaulira bande bintu konya byasinyira yo mabona bonyoria Mondo kara onchiku na abantu bamwe abanganya nebembo wakoba asinye nabakonyoli eliya aba muri abakanya baba bakiriye kuba sana one gendo yacha ko banyoli abantu baminto asenge njo bagotagura nyomba cya abantu baso bako chime bachi korusie binto na abantu baro to bachi ko na mu musika nyamweno bona kanena laika tenera murati tie njole ayari tiare oji gocha ero gari ese bakorusie chabiri kanyoro monto garumbe toka bakotata boigeteiga yani kakororo guru kabisa aliangote akore nyomba bone chabya gutabata barusi ende bona gokia tochi akanyanga na boiga bora jenya mwino as akairo mole njore na kuturanga ngesi aye tata ende okakunyomba ngammo ende akaguchi moino bagaruwa bakagenda bone ibago biria ono mambio musikenya mwena karenta makomaya muma matoke akatinga nyoka boko lirende ne makaratasi ga makoti ambia saba ambia gaita goitanga abagambi ba minto bataka tokonya mwana kiaya amanyana ka boko kwa kabura aja kanyara bamura barato abigeta mama na ngombe balirenda kagirete ende wana kabakwaniria ningi za rutinga buyamole ende bakaimo kyama ko ende oli onda kaimo kyo kama ne nusu asenge njoka baona ukolia Tuliana, otro para llorar mangana. Bueno. Ali wantata ite kuma kamurutira ko bolinga uko. Tibona ko ningo yebisira byabantu. Bano umuro bali bagajikorora, bakamata itata ko leo tuwatikiro boke bago. Iro ko bokwao. Umuro yaka iro bako yaka bege sanduki imbe. Bano basi leo gotine kanera moya. Ako kajetika kawo ko ali tine gerulimo. Abazwa tuwansi abiko barenta. Bakanyoroka bako nyomba, bamuro ko morogi. Batama. Wa Kirage na mega tele birage byo maana kabisa. Aso ko bwati kabisa. Chunguza wana mangana tawatera. Chama
kanere bintu rindi. Sikati majani pura usienda waka wenera Enda kolate akalora sandakine sayeli sasi sikati majani pura usienda waka wenera Ani dewa nera sendi akurenga Dewa wano kurenga mboya ganeti anyora mamuro daka moira erine bakamenya nere tejeja some kurenga mboya ganeti anyora kurenga tebyo momuro toroche yuni masoma nare tejeja some kurenga mboya ganeti anyora kurenga bakani momuro yoge songo tingo kwana asore tejeja some kurenga mboya ganeti anyora yenda sukuru kurenga mboya ganeti anyore there you go Muswati ya motebetiga Agio manyete Yamo sigete sana Isongo tingo na kwana sore Wana waibuli bala tanga nkwera lande Kwa Makana iwana dara chile virwe Kurenga na yangi na pepi Yangi na bana Utoli ya yi Kina aja kanyora wao mbenya mura Na wao purora wao ndenga ki Utoli wana muka iweto no takete monda Muti se inabu Mui wetenda waswati Esa bimune inera wakonye Gerage Awana nevera Awana wa matembe Rego mono mitra verego Wane wakige ki Yote que ves ayer, ¿dónde ayer? Konyara kwe basi mioni ongaro Uganchete onde bwenzi ya makeno manene
basi mioni ongaro Uganchete onde wensi amakeno manene Kosira wasi mioni ongaro kagosa bange Chikoro chigasale kali rumberi gacha Asobuya bwa yesi mioni agasomi abange Chigatwanje nebunere atwanje tetwesi Tokoboria moneno mobuibwe meganda Yebwanjirwe nsaiga na igoro tiganjwe Tokoboria moneno mobuibwe meganda Yebwanjirwe nsaiga na igoro tiganjwe Oh Choronde Makego se monene Kutega abantu barari como chiroyo Utaru tege chise One yenda to someli abantu bali barenga babekonye Baro denga kai Locho buya bo monto Yengera abantu bamwa bamwikira ngera bwate mechano Abantu bagashira tanda Matelu unigo Anine era reko bo karo nye ndiyo montango bo era reko kumia Togo sabera baruri baye Bienge Na bedi Naneli abana bali musiko ngara bategerete yasaba beko bacha bumbe okaba konya abantu wa koko ndio mugako na dionda bubigobo amono sembe isanda na Francis nyamba koke mungambi yamono asemero belyo situa bwande gaje karuki usira ku ngaro koko abanga babonzi pole Bando baga ita ku ngaro buna maraba Bando baga ita ku ngaro buna maraba Chirori chigatene nora kage Nairobi Chirori chigatene nora kage Nairobi Wasani na bairi baga chane chitrera Wasani na bairi baga chane chitrera Yeah Wa Bando baga ita ku ngaro buna maraba Bando baga ita ku ngaro buna maraba Chirori chigatene nora kage Nairobi Chirori chigatene nora kage Nairobi Basani na bairi baga chane chitrera Basani na bairi baga chane chitrera Yeah Umanya wana kara bantu bago chitrera ichire muna bangana Yeah Chaya
como chaya. Abantu baita bange mano bari kwenyara. Abantu baita bange mano bari kwenyara. Ekara wala ke muitaine. Naende vamura. Ekara wala ke muitaine. Naende vamura. Inje tamyo mano mie wati ni kwenyara. Inje tamyo mano mie wati ni kwenyara. Kolende ke tiane ginkonyora. Naende inumwanyi vera. Kolende ke tiane ginkonyora. Naende inumwanyi vera. Njengo saba manene nyazangonye. Njengo saba manene nyazangonye. Onyole nje moroche nkabi bwate. Nyazae na baba roche. Onyole nje moroche nkabi bwate. Nyazae na baba roche. Murugi nyakara igana ya kwandetereire. Murugi nyakara igana ya kwandetereire. Kakosa wa mintu kulwa gitane no mwana. Kibuti kingotu amajanja bembegete. Bibeta maguru kuwa sarara bankonye. Asinya gaje gisha tomenye kanyabwa. Murugi nyakara igana ya kwandetereire.
musa kare kwa na ro ba ko mu ayura chi Saba wiba kira ke abana ne bira
yagucha na yakogenda yaigwe bono chico chabwe ya boca
igugutwara babisa bakena basani asomenete enjeye asekero mundo igugutwara babisa bakena basani asomenete okay nangina bakange agoita inamuza akarara nyagasero rosa agajandeka agonjorwa nyamae nyaruka tigarari yakairwa kinyagitari jonsi ekababuza yasa agajagakana rosa tarigukwa mwanya bantu yakorira yonsi nasaka wena nonya mwari gose goita rosa tariko bauyo bwama elio gusumutangani asa makwini
yo querido. Sakawaga ijana gasinywa gweita gosira gwa Joyce. Sakawaga ijana gasinywa gweita gosira gwa Joyce. Panjeta banto bonsi. Joyce era gatiga bana bachandegete nyenyibo ya yeyonsi. Joyce era gatiga bana bachandegete gasirera kericho. Nigoto ko baboria onde kwense omanyete aseni boya Joyce ere. Nigoto ko baboria onde kwense omanyete aseni boya Joyce ere. Tota mereri rube.
ikanaika nako basaba iboli baterwo bulemo bwawe erage tulingo kulera bamura musika moranje obaita parento morugia komaino chaya baiboli nakuruwa nino wango wanga taraika naika nako basaba iboli baterwo bulemo bwawe magana rakora bale go baminda bantu baminto sebe nyoko musioma yamani urwo chaya na George Mura Maronga wabya kera moro urene Mama